A dyma ni yn gweld y foment fawr I enillydd y Cobiau Marchogaeth a'r gystadleuaeth dros 4 mlwydd ddod. Llon gyfarchiadau gwresog I Master Morrow ac yn berchen I Mrs Susie Marshall yn ennill y gystadleuaeth yma ac wedi plesio'r beirniad Mrs Ann Valley yn fawr. Wrth gwrs Rob yr un yn yr ail safle, Al Capone II wedi cael ei symud fyny o ryw 56 o beth ti di ffansïa. Ie, trenu wir fe, amser ath tro cynta, fe dwloddeg o sôl, dwi'n meddwl yn beth da, ond wedi cael trip bach digon da ar y ceffil I ddod o rhaid diwetha lan i'r ail, trenu yn lan o fe, ond doi ceffil yn berffeth, mae rhaid gweud. Goffa 7 oedd yn y gystadleuaeth yma. A mae hwnna'n olygfa odidog yn dywy'r holl ribannau yna a'r garden yn cadarnhau. Mae Master Morrow sydd yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma i'r Cobiau Marchogaeth dros 4 mlwydd ddod. David, beth sy'n rhywbeth yn bert iawn o beth yw'r adran hyn, fel o'n i'n gweud, yw'r cyffylau ddim yn bert, ond edrych ar pen ar enillydd fan hyn. Mae rhaid wedi, yw ddim yn pen pert, ond mae rhywbeth yn bert iddo fe. Mae'r rwyteniadol iawn o flina. Oedden fi'n dwlu ar yr adran hyn, mae rhaid gweud. Mae'n olwg drawiadol. Odi. A dyna beth dylen o fod.
A'r beirniad Mrs Ann Valley wedi gweithio yn ddiflino drwy gydol y dydd yn Marchogaeth. Yr holl geffylau yma a'i beirniadu. Wrth gwrs, mae'r llun yn bwysig iawn ar diwedd y cystadlu. Mae rhaid cael y llun. Mae rhaid gweud na'r unig beth sy'n ar ôl dy ti ar ôl gadael y cilch. Ie. Sy'n pawb yn gweld yr atgofion, ys e? Na. Llun da yn werth popeth. O, di. A bydd hwnna yn llun da, fydd wedyn ni. Fydd hwnna ar y silff ben tan. Bydd. A'r ffotograffydd yn gweithio'n galed iawn i gael y ceffil i wneud yn union. Maen nhw'n gweithio'n galed. Odyn, mae ambell i un yn conan bod nhw'n ffordd trwy amser, ond ar diwedd dydd, os oes llun da gyda ti fe'n gedre, wyt ti'n bles. Mae werth wneud e. Aros y neifgar i gael tro bach o gwmpas y cilch i ddod â'r cystadlu i ben. Lle fydd pawb yn gallu cael y cyfle i weld y ceffylau ar ei gorau. Llongyfechiad y gresog te i Master Morrow ar ennill y gystadleuaeth yma, sef y Cobiau Marchogaeth dros 4 oed. A'r llongyfarchion hefyd yn mynd i Mrs Susie Marshall. Ac yn naturiol felly o ennill y gystadleuaeth yma, mae Master Morrow hefyd yn ennill y Pencampwriaeth.